mdru nguswali, sha ngapvo haja spécial ko mdru katsu amini uka Allahu nge capable uka yashinde ya récupérer problème iyo. Nge mwade, hazungulwa kedjakiri. Apvo ngupva hendo lopitali. Eka hendo lopitali, kadjapvona. Yapvo mngangi nge mdo yendre mbendru yale yondresha ushahetse. Izo swifa mbili nguzi mundru. Mngangi. Mngangi, harumwa chapitre ralaya, harumwa ze swifa zahe shirki, kabla ya mezi miraru, tsoneso ukana ugangi ukantsi ha étape ndraru. Mngangi mndra masahiri, na mngangi mwalimu dunia, na mngangi wa madjini. Haina ndzima pvo ngiyo na catégorie tsena. Yaheze afwa, yaheze, ngatwamba, yaheze application. Ani yaheze, ano, yaheze ze ndrongo za ufanya. Si aneze pratique zahao. Halafu apvo izo randzo riwaswili, ze étape izo, ne ze catégorie izo, c'est la même chose, na ila idéologie, na ila croyance, yaho wanadamu walio ni entre aona Sheikh Ahmad Swalihi. Ndiyo uyo, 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 uyo. Kapvatsi différent. Kapvatsi hata mba différence hata. Halafu apvo ndrongo iyo ngiyo ndziro. Yede nunga bide mafundi wa dini wadjushile apvasa wawane niyo. Haini ulo fundi wa dini wa kweli, ngandzo yake msubuti. Ezi nstaajabisao. Sheikh Ahmad Swalihi wainge raiya, apvasa, wanadamu kwatsu subutu mlaiya. Yapvo namnadje sadjo ka président, hawe sadjo umiliki wa Komori ha ndzia za kifalme hapvo ya gaspiller ze mali. Namnadje mdjo kasubutu mumgabi. C'est trop tard, ngamdjo mdjitsa. Wana hanyu no wadjuhu wa hanyu, hau wana hatru no wadjuhu watru, wadunga mnyenyele wu. Apvo rundru ndi, apvo rili hasara. Donc, yede mana kwandjo muhimu ado mdru ya isimu, harumwa ze ndrongo randzo razambe kuhusiana ne shirki al-akbar. Oui. Iyo nde mana mdru mdru ya isimu, parce que ka mrani, ngapvo mdru mdzadze, hau mdru mbaba, hau shababi. Reka ha ndrongo za dahoni, za kimaesha, reka ha ndrongo za dahoni, za husiana msafara, reka ha ndrongo za dahoni, za husiana msomo, wa da harumwa examen, reka ha ndrongo za mdru, harumwa société, za husiana sport. Sheka pvapvumbulo ka, ze ndrongo zindji zo ndziro, wandru ro sha fundi, ula fundi ndo, ula fundi madjaribu, ula mgangi, hau mdru wa madjini, eya doro. Apvo dahoni, eka ngapvo mdru wa dini, sha katsu considérewa, sha pvadzima no kana, baada e mdru wa dini ola, pvo yatsu considérewa sha ye wa katsu pvenushiwa ne mgangi wende yahundrwa, ula mgangi wa wanadamu wende wamuona, no katsudjula, ola fundi katsumdjuwa, apvo kano ndo mdénoncer, na pvo yatsu mdénoncer, pvo yatsu mvumbua, yatazo wandru, yatowe darasa, yatazo wandru, apvo wandru ngwatsingo tashilo so ni mgangi. Iyo nde mana pvoko haina mdji harumwa Ngazidja no harumwa Komori, haina mdji ngapvo mgangi, pvoko ngudjulwa, wanadamu ngwamtemegeao za bari, kadja dénoncer wane mafundi wa dini wa misirini, wawatahadharisha. Hao wandru, hata wendji wambo kana no, wotsi mgangi, watanika suratu Yasini, kwanu kwadjelewa ugangi shwendini. Kwadjelewa ugangi shwendini. Wotsi mgangi mana, mgangi wo ikado rema mabao, ikado beti karata, wala ikado fanya matwalasimu, hata yetsu ambia mdru enda asome Yasini, utre harumwa madji, asome Yasini. Na balo la mgangi piri. Hau ola mdru yaheza djini randzi. Uka karidjaelewa ugangi, karidjaelewa shirki, karidjaelewa. Yapvo ika faradhwi esa fundi wa dini yazidjuwa, ya dénoncer ka mdadi pvala mdza fulani pvala ila shirki, pvala ola mgangi sha pvala ye mushriku billah. Pvala hata ze ibada zahe kazitsukubaliwa. Apvo ngiyo namna yo ka iwa, nge bidi iwa so daraja pvoko eka ya uswali, sha wandru wa msihiri ula ko swali, wandru wado toka mdadi ola mgangi, hindri, wandru watsudjo swali odingwa ni mwaye, kwe swala kano rengwa. Sheka wandru wasizi duku, wandru watsudjo fanya ibada zitso rengwa. Donc, apvo iyo problème, c'est très dangereux. Apvo ya, ngazi mbenushiyao ya rentsi, ya tubiye, au ya djikashe, sabu zirongolwa zi hadjulwa, pvahe hadjuwa ka hasa hadjulwa. Voilà. Ya, ngazi rongolwa ili wanadamu wado djuwa, wado kaho djuwa. Iyo nde swifa yaheze ndrongo ya lazimu sontsi rizirambuwe ili ridjo parisa communication yatru na Allah. Haro wagangi no watwayi. Walimu duniya, walimu matwalasimu, walimu madjini. Haro wadjitsatsaza, haro wadjipvenua. Haro wedja djulihana, apvo communication yatru na Allah kayina udjo paro djo ka, parihana. Uka ngaritsingo ndo intakidu ka sha pvala utsaha mdru dua ila yotsi haramu. Yo nde idéologie sa kantsi da ka pvo itso haramu, apvo hata mdru wala yongo tsi intakidu ka mgangi za bari. Ko yetso nika mdru suratu Yasin, na ula mganga pvala hata ula urongowe mahadisi, pvala ngudjo ka ula mgangi, nde ndo ye mona. Sha ngutsandza tso ulaza ya latse, ya tso kadamiza zo ndrongo zilo ka ula tsi mgangi. Sheikh Ahmad Swalihi pvala watangurume ugangi, harumwa hadisi mwambio ninu. Ngunge shahidi nizo mwambene kamwe mbodabu. Ula tangurume ugangi. Sheikh Ahmad Swalihi ula djikazi, ula tangurume ugangi, ngamrudi nizambe, ula ngurumo, tsikatsi zamba harumwa kabla ya mifumo mili. Ula ngurumo hata ugangi. Pvanu ugangi ngo catégories zindji, tsi mpaka matwalasimu. Ugangi, tsi mpaka matwalasimu. Ngapvo dua spécial za shigangi. Wakosto wadua wandru wa madjini, no wandru wagangi wala, walimudunia wala. Dua kosto ze dua izo, no hata ngenizo. Wallahi billah ngenizo. Yenyi mfano kana wakati yako terrorisé. Wakati yako shangaza. Wakati yako shangaza ye mwana Halima. Ha? No wakati yaka ushangaza mdrume we shata. Na zila yahamba kana nge harantsa mdrumshe wahahe pvapvo mdru ngwandzo yende yamlole. Hadjo mswala raka mbili za radu. Ezo zihanda bize swala mbili za radu. Yo swala dayi be swala iko paro swalatu radu. Harumwa ndapvi, harumwa shondashi, harumwa Kur'ani au za hadisi za Mtrume swalla salam. Idhan, apvo ye mgangi. Wadwendza za swala izo. Ha? Zabari sontsi ridjiwawo ze ankili, ridjiwawo mashisho ne matso, randzo eke karitsuandza rielewe ye hakika uka wela nge harumwa ndrongoo za shirki. Napvo ngamtso zamba hambapvi, hambapvi mimi wami. Wala ndjambilwa ni mdru mdru wa kishadami wami tsi remarque, ndja imagine sha tsi remarque, he parole yahe ze darsa zahahe, ne ze action zahahe, ne ze mouvement zahahe, ne position yahahe. Yo nde mana mimi narenga miadu kana ndjamledjeza. Mimi mahadisi yanu ndjamledjeza. Donc, halafu e catégorie yahe chapitre yani hantsi, leo yinu e mahadisi nandzo mabeni leo, nge bidi rihundre maarifa yahe communication yahatru na Allahu direct. Ngamdjo ka pvala hata swalatul istikhara mdru kadofanyiliwa. Swalatul istikhara. Ile asili mdru kafanyiliwa, yo tsi ndjema. Iwe nuweza hundre mbo mwanadamu wamba Uislamu, zabari utsuandza wambe Mnyezi Mungu. Nganzi djadji, ye urende. Yani, ankili ndayi, maarifa ndayi wa ya parisa, wa parisa ukana, Allahu ngena ndru spécial, pvoko eka wa mwombo ngudjo kubali, sha wewe kana kubali. Maarifa ndayi, ngawo harumwa shondashi. Napvo Allah hambia Mtrume Muhammad swalla salam ukana, harumwa aya ya 186, Suratul Baqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ye aya iyo Allah subhanahu wa ta'ala kofanya appel yaho ulemengu pia. Hayina utsaho, hayina ulo na avis, ulo na besoin ya ndrongoo tsuka ntsi yafanye communication yahe na Allah subhanahu wa ta'ala direct. Pvatsina intermédiaire ya Mtrume Muhammad swalla salam, ne parle plus mwanadamu mdru djina. Halafu ye nukta inu, nukta ilo piri, watukufu, nukta ilo djuri swafi. No tsi mayele. Kanga wandru elo ka djuri ya mayele. Ena mdjamile. Ina wadje wale. Hayizo, watukufu. Yapvo ye nukta inu. Nde nukta randzo rindjiye. Sha mdru ndredjeze. Be ngo walo pvanu washashi walo harumwa direct yahatru inu. Ani mredjezwa nini mwambieni ukana Sheikh Ahmad Swalihi, wallahi billahi. Ngena ndrongoo za mazetu anazirumiao. Izo mana nla pvanu ndjambilwa ni mdru sha tsi remarque. Harumwa izo yamba hari ila darsa ngusomesho. Randze parole, randze manière ne façon yarongoleao, na hata position yako ukantsi. Wiyo, yo utosha. Pvala ze ngo yako pva bandi hazo ngazi concernao, ne ze conseils za ki wagangi. Kamdjadjuwa karma wagangi wa madjini surtout hana na commandement zo kana, tsoka na ngo nyikudu, tsoka na ngo ya rangi kadha, na mtsoka na ngo kadha ho dahoni. Haudo pvaya, utsudo ilawa ngo iyo. Haudo ipvaya hayini muda kadha. Ngamniwazao. Eka ngwandzo ndo watsaho faume, eka ngwandzo ndo watsaho raisi, eka ngwandzo pva, so, tsaha ngo kadha udjo ndo ipvaya, eka ngotsaho wandru wakenda we. Izo ndrongoo izo kamtsozidjuwa ba Komori. Katsudjulihana zo ndrongoo izo. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah al-azim. Ya idjo kadja fundi wa dini. Amdongo exemple yo ngerdja harumwa mnofa he darsa. Idjo kadja fundi wa dini, yadja atakewa ni fundi wa dini hama ndaye. Hoka pvanu ze nkasheti zidingwa mbo kana, msomo endrini, izo ndrabo izo mba, izo nkasheti, wandru wadjinga. Watsodjuwa manga mindapvi. Ye pvanu mdru kadja some na pvo nguto aya za Qur'ani ye tafsiri na hadisi za Mtrume mdru ye tafsiri direct. Sha mtsudja harumwa swahaba fulani na mdru fulani. Sha mtsudja harumwa Qur'ani na hadisi direct. Apvo yatsusoma ndapvo, apvo yatsusoma nde fundi wahe wambo izo. Yatsusoma shaholwa. Ani, halafu mwandzo nambe ukana ye point iyo, emana point uze kasheti, kwa ye nguwa manipulé ye wahe hanywa hemi uhishiya harumwa, wakati ni mshive nguwa mbiyo, kaye kana hudziza ngulindwe wo, wandru wahahe ndo wado udziza. Ye udziza ndrongoo eti, wanu ngodezwa ndrongoo eti, bo, shaifa kwezi. Wanu ngodziziwa, ngodziziwa, ngodziziliwa, ngodezwa nindo. Ngapvatsi ngwambilwe za kweli, ili rilatse za ndrabo, pvaho ngotsamba pvo ngodeziwa. Pvala hindri, nda izo ndapvo kawe la katsu fanya politique yahe dini ya kiislamu, ya Mtrume swalla salam. Mtrume swalla salam paro puse swahaba damu. Mtrume swalla salam ngapvo usiku yakahwilwa. Subhanallah. Rasulullah swalla salam ngapvo usiku yakahwilwa. Sha wo, ho mwilwa hahe tsi ndo mwilwa wa Sheikh Ahmad Swalihi. Kadjako ambia mndru kana nga mzoto ya mapesa kadha, nu rajouter harumwa dossier tani unre bourse upate mendo mane, ah, non, non, non. Yo dene pvoko ikana contrat. Oka yo de huilwa ya kisharia. De dene ya kisharia ya kisilamu, yo nge mdo pvake shahidi, au pvandzikwa katiba. Hau bengwe kapvatsi shahidi, au kapvatsi katiba, ngari confier nao, ngari aminiliya nao. Sho muhimu inu dene. Pvanu ngamdjo no hamba kana nipatse. Sha ntsudja no hamba kana ngamdjo pvahizize mwana, ho ngamdjo pvahiza, mnike mbe ndru kadha, ha, iyo tsi de zadoka wakati wa mtrume ne maswahaba. Ze ndrongoo izo katsudjuwa, ze ndrongoo zidjuwa pvasa ne mafundi baadhwi yahao. Katsudjulihana. Ze ndrongoo zilo ne mafundi wadjuwa pvasa. Zahe namna wailwao na ushindano ka kwatsu ilwa za bari, ngwaona haki, parce que kwadjafanya contrat na ula kwanika mapesa. Wala kapvadja kamriya. Tsi basi, yeka djamba pvala yapatsiwa. Yapvo lazima pvake gagaga, na gugugu, pvake nkalizi, na guguru, bien sûr. Mtrume sasa na usiku wako ilwa. Halafu ye swahaba hadja ko mwinya. Hadja, haparisa mtrume ngosonwe na swahaba hadja hamba ya Rasulullah. Nanga muhiyo. Halafu kudja nilipva. Ntsaho ila mbayi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ule mfano hatru. Kadja kaza nkalizo wala kadja shindana. Sha kubali. Sha Umar ibn Khattabi, hata fidjo na, madame mndru ola ngu, Umar haono kabla mndru ola ngupvo mtrume sha, madame hadja utrengweni, na ikadja kumpasa pvapvanu pvaka mndru yapvo. Umar hadjuso pangwa ngwandzo mpvweshe itswe mndru ola. Mtrume sasa mamziya. Hamba ziya ba ola ngena haki. Ngezi djadje sho Ahmad Swali yadjatake mwana Halima, yoka ye mdjufu muo, ye mdjufu muo. Yadjuha motsi lawe, urawao. Ye mdjufu muo, pvala wakadjuha muo, hata izo nda wakatsunia, hata mimi ngamdjo mlipva, she katsi mlipvi, ngedjoka yo swadaka, she swadaka yose na ngudjo nilipva maruzuku yake. Ye pvanu swadaka udjo koli ndoli pvwani mwanadamu maruzuku yake, mapvo kutsukura ye Allahu. Apvo we kutsukura ye Allah, apvo ngo kura ye ze mali. Mana pvo ifasira kutsuamini Allah, randzi wewe. Ngodjo konika mndru mapesa ba katsuhuiya naye ngwambo pvala nguhuiyo. Yapvo ngo pvimanywa ka iyo swadaka maruzuku ya kiyama ike swadaka. Sha ngodjo mswalitisha sha nge obligé yadje yolipve yo akhira. Aingepvo yo swadaka dje. Hau pvanu nyi wanadamu mumswiveo ze ndrongoo zo kamdja kozishiya kamdja zidjuwa. Nyi mumswiveo ka kweli pvanu ngamsomao. Ka ila darasa msomeso. Ye pvaha mwanadamu, harumwa usilamu hatru. Pvaha swadaka yo kana ngamtowa swadaka mnike mndru woyi, sha ngodjo nilipva. Ha? Yo kambwa swadaka, yo hambwa dene. Yo de ko parwa dene bwa Komori, ha? Kaka mtsu dje fasiri ya dene. Dene de lambe mndru mndru yatowa yanika mndru ha contrat kana djalipve mndru. Yo de parwa swadaka, ayo de parwa yo dene, ha? Sha ke parwa swadaka. Ba ngapvo dene, ngapvo swadaka. Ba bese pvanu kartsu elewana. Hoka inge ngarelewa we lugha inu ka dene. Yo kedjuka swadaka, kartsu djambo kana pvanga rambo ndrabo siri mwepvozeo, siri mkontreo, siri harao ka pvanu katsu somesa. She mana ya, owendji wamba uka pvanu mimi ngamwambo ndrabo pvanu inu djalu, pvanu inu roho mbi, apvo kamtsu elewe lugha ya swadaka na dene. Na izo hazamba harumwa réseaux sociaux, sha izo kadja tsatsa yambia Halima, mwana Halima, ba idje ke mwana Halima de hazitangaza. Sha ngizo harumwa réseaux sociaux ngazambaliya. Yo, première chose. Deuxième chose. Honeso kana uliho mwana Halima hadja msasanya uka yamlipve. Naye kadja djwandza mlipve, ba hata eka hamlipve ngedjo ka swadaka. Sha ngudjo mlipva yo maruzuku ya kiyama. Yapvo yo swadaka dawo. She point yo mwandzo namba kana ye deuxième partie, deuxième chose. Ngoneso kana, randzo wakati yadjo utowa le kalima la mwana Halima hanywani hahe, yapvo anadjisiha ngudjo kotsutswa madji ya Zamzam, mara na bari mfukare. Yadjo towa inadjisiha yapvumbwa mwana Halima. Eyo ilimu nda ipvi harumwa usilamu. Usilamu, ye aya yo ngiyo ndami ha hadisi ya mtrume neso kana, eka mndru apvumbwa beshwa ambwa, beshwa kafiri, Aba Jahali, Firauna, Karuna, aya nda ipvi ha hadisi nda ipvi yoneso kana eka mndru apvumbwa mndru sha kafiri, hau mndru mushriku billahi, haumbwa, kadhalika mwanadamu ikao katsina sifa yaliyo sha ndo tsoka ye mndru iyo mndru. Yapvo mndru anadjisiha. Yapvo ndo usilamu, yapvo mndru kusomeso. Ndrongoo ikao pvala hamba yefunzwa ni ngusomeso harumwa réseaux sociaux. Kamrilawa, nyi mdingo amba kana nimlaweni ba nyi ndo namnilawe. Nyi mdingo amba nimlaweni, yapvo nyi ndo namnilawe. Parce que nyinyi mshangira ndrabo. Mwana, mtsoshangira ndrabo swafi. Hauka ze ndrongoo ndzambo zinu, zinu ndrongoo zipvirwa harumwa réseaux sociaux, entre ya Sheikh Omar Swalihi, seulement ina mwana Halima na mrandru adji. Karibala yeye apvo hasheo ba hailwa. Bali pvanu problème, pvanu ngo ilwa ha udziro, parce que o mnyilo ilwa o, kudjamba namnipatsi. Sha wa yantsi condition ka, ngombo dua ne dua yo ngiyo sûr certain, yo kere dje nyunga ninga djo kubaliwa, idja kedja kubaliwa. Ko tsi Mnyezi Mungu. Ko tsi Mnyezi Mungu. We kutsi capable heza ndrongoo zontsi pia. We kutsina pouvoir, kutsina capacité, kutsina capacité wala kutsina puissance. We mwanadamu simple basi. Kudjombo dua kedja kubaliwa. Sha wa yantsi condition tsoma mwanadamu yaunika mapesa ha ordre yahaho, ha envie yahaho. Ukana ngodjo kubaliwa dua à 100%. Hadja kudja kubaliwa. Yawe fo ya iye mapesa yahe. Ko yo condition. Contrat ha contrat. Donc, za bari nyinyi mwenye tsi harumwa ze darasa zahahe. Mtso uyelewa ukaya kweli ye wandrabo swafi. Ngaridjo harumwa partie ndraji, nimwambiye ukana, iyo mengo ne thibitisho ukaya ye mgangi. Na pvalo gangi, wakati yo swibu, wakati yaka swibu, yapvo mgangi yanikwa mbuzi, hau yanikwa mbe, hau arudhi, daho, hau shunga. Ile yafanya ndrongo kadha, zenda zatsu swibu, apvo ye utabiha swafi swafi, ye udéséquilibré, ye pvwaza nvu piya. Ye utabiha, parce que nguhisu kaula wandru, kaula wamnika lila bambu, ili yafanye ndrongo kadha zikiri. Zidjaka zidjakiri. Na pvo ye problème, parce que ye kwa wandru walo, ndo ko kashungo no so wandru wala. Endi, pvala mgangi yedjo nika sirinji, parce que wala afanya contrat yahe na madjini. Pvale mgangi, ngena mgangi wo djumwaye, wa partageo. Yapvo ngapvo ndrongo ko, ne madjini no wanadamu kapvatsi shiumbe shilo ne pouvoir complet, au capacité complète, au puissance complète, sha hini ndrongo Allahu subhanahu wa ta'ala hazamba harumwa Qur'ani, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنا خلقنا كل شيء بقدر، وما أمرنا إلا كلمح البصر. إنا خلقنا كل شيء, mimi tsiumbu ze ndrongo piya, بقدر. Qu'est-ce que cela veut dire le mot qadar? Allah haumbu ze ndrongo piya zilo duniani pvanu ngizo na kiasi, délai, na force spéciale, ani ilo na limite, ani kiasi, basi tsino dwana behe Shifarantsa baada mi tsishiki. Mvuzi ulo na kiasi, uoni ulo na kiasi, uishizi ulo na kiasi, ze ndrongo piya ngizo na kiasi, ze ndrongo zaho bena, wanadamu piya, pvanu yatimiya ndaye wayeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye yatimiya ndaye wayeshe. Ze ndrongo zahe piya zitimiya. Sha ezo yazidjaliwa wanadamu kazidjatimiya, kazino ndo paro timiya. Donc, apvo ye wandzo, yapvo ye udjo hada wandru duniani pvanu, haudjinika priorité, hauna pouvoir, wo ngudjilatsizo wakati, yaonehe nayi. Oka ngwandzo yadjinike place yitso yahahe, apvo ifo, ngudjo ndra sheo, harumwa période kadha, sha usoni ho ngudjo pvuha sheo. Izo nde zidjiro mze. Aya, ngaredjeyo harumwa ye catégorie yahe communication yahatru na Allahu subhanahu wa ta'ala. Ye communication yahatru na Allahu subhanahu wa ta'ala, watukufu. Allahu subhanahu wa ta'ala, hama ndeli nahamba, ye aya ya 186, ikao ntsura ntsuzamba. Amdjo niloze, amdjo nitsanganye ne aya tsena. Ani, amsome aya yo nifasiri, ridi nidje ne aya ya saya. Ikao ye aya ya saya iyo, ngamdjo nimwambiyeni ukana, kapvatsi mwanadamu baada Mtrume swalla sallam yafariki duniani, yadjo djuwa ndrongo za nyumeni zalawana na Allahu. Kapvatsi. Be ngwe tabirini, zo ndrabo. Eka zikusana ne dini. Eka, afasiri ukana be ngwe mwanadamu azinasibisha ne dini, kazitsi harumwa Kur'ani zali za Mtrume, apvo mndru na tabu be zo ndrabo. Mfano, ndo ndjani mwambiyeni ukana,